To kardom, neli dak 26 nong Duarbagori APHLC amephu pen lamthe isi neli keningjedun ning kehang ke lalo, je alam abang ilitum Karbi Anglong arat atum kechinidun ko-an tong dolo ne, kechinidunde ko-an tong dolo ne labang neli chinidundedetlo. Sitame neli ahin pen non inghan aphule pu alam abang neli ako lamthe isi ningjedun ingtung. Haladak arat atum je Farming Society Chinthong Ronghang pu ta chipupon. Alangtum Chinthong Ronghang pusi kechipupon pute lake neli ahin pen kejongdun kangtung abang lalo. Chinthong Ronghang pute lake jutang jubat anatsi damjuji, lake ladak Chinthong Ronghang Farming Society pu alangtum pen kejongdun ke je inghan aphule along Sainik School bivek nangji pu. Lasi laso alam aputhak neli keningjedun kangtung ke lalo. Chinthong Ronghang pute labang ke nanglitum political achatai along ning vangvedet, timisen nima pusi nelitum APHLC pen ke nangpachinidunlo. Athema lake isi dhorom anat ta dunlo, lapen ke isi jutang anat ta dunlo. Lasi ladak along rat chari achatai along nanglitum ya Chinthong Ronghang amen pen kevang pu abang ke nanglitum isi chokchedetlo, asonsi dokoklo. Athema dak ke political achatai, lake rat chari achatai along. Rat chari achatai along pute dak ke meme hingnono alam ta dolo, lapen dak ke alam-et abang ke nanglitum Chinthong Ronghang atum nangchijokdunji akam ave. Neli adokave Chinthong Ronghang aphan pupe, sitame hala inghan aphule along Chinthong Ronghang Society pu chipu atum, Farming Society pu chipu atum aphansi neli jongda jasemet ke. Lasi Chinthong Ronghang pute nanglitum det kalilo, ladak ke damtoi pu. Pute lapu pute ha habe pinpo, klengsarpo, klengdun, lapen ke ha Karbi Recho, lason ansi lerokpo. Halaso ale abang ke. Lasi halaso ale alever abang nanglitum vanvedet nangji, neli kipuji abang ke. Athema labang ke isi Karbi kurpho atum ajutang jubat society pina ba homaj pina labang ke Chinthong Ronghang pulote. Laso apotsi nanglitum lake political along kevanvedetji aphan punan ke bor-itha pusi neli pachinilo. Lapen kevangjilang sitame ladak inghan aphule along Sainik School biji bibe abang ke lake rat chari asong atumsi bain ba social organization atumsi ladak ke lam chepangjarpo. Lasi hala Chinthong Ronghang pu alam pen abang ke nanglitum ladak abang ke lam abang ningjedundedet si meji. Athema politics pen dhorom lapen ke jutang pen politics lake damrappet un-e, dorappet un-e. Laso apotsi nanglitum sitame la Chinthong Ronghang Farming Society pusi nanglitum chipu. Lasi laso society pen nanglitum society pute hala belek society dover nangpo, pen Chinthong Ronghang pute Chinthong Ronghang belek dover nangpo. Ladak nanglitum haladak arat atum asi ko-an lone klardak pen alam sitame thanji anta than-etlo, chethanji chethan-etlo, chepareji anta chepare-etlo. Laso apotsi nanglitum hala political atum nangkangvui pen ajoine ke nangtum ladak lam pangjardun nangne. Amuk Tuliram Ronghang poisa nangpichom, ba komane EM poisa nangpichom, komane MLA poisa nangpichom, mane MP poisa nangpichom pu poisa pen alam ba nanglitum aphan lam nangchirung chijar pen abang ke nanglitum ladak alam abang ke lam chijokdundedet na si me. Chinthong Ronghang Society pu nanglitum chipu atum abang ke. Athema kedamtang an lam ki lamphong doji anta do-etlo. Laso aputhak nanglitum abang ke ako ching la Farming Society Chinthong Ronghang pen pu abang ke nanglitum abang ke la rat chari asong along abang ke chingludun kung nangnelo, nanglitum abang ladak chijokdun nangnelo pusi nelitum APHLC pen nangjongdunlo. Athema ladak abang ke mo ke jutang ara anat pensi damji pu lapute. Ha habe kong tangho, habe tangho, pinpo tangho, klengdun tangho, klengsarpo tangho pu sitame ladak abang ke do-o pu. Ha Karbi Recho anta mo ke lerokpo, chibisar ponbom dambom pute. Laso apotsi non chihek pen laso alam kejutkokji aphan abang ke political asong atum abang lam chepangjarbomlo, lapen keme kehingno sitame Karbi arat atum lapen Karbi akhei atum nangkrung nangrap dunbomlo apotsi non abang ke la Chinthong Ronghang Society pen abang ke laso political achatai mate rat chari achatai along abang ke chi-okdundedetlo, nanglitum ingsamjin pen lapu nanglitum hadak ilongvet dorapet thakrapet atum saidelo apotsi nanglitum mesen pen haladak dorapet thairapetji lapen mo kevangjilang an arni sitame thang kecharvo avepin pen nanglitum ning ingsamjin pen ning rongbong kedo rat alongsi keme pusi neli ahin pen nangmatha do. Lasi neli pini jasemet kechoningri ke lalo. Lasi nanglitum la rat chari asong along abangke chi-okdun nangnelo, pen jongdun nangnelo, pudun nangnelo pusi neli pachinilo, kardom.